Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga yang nonton video ini selalu mendapatkan kesehatan dan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Informasi mobil Jimny Super tahun 1985. Ini kondisi seger, komplit, udah siap pakai, pajak hidup sampai tahun 2030. Ban besar ukuran 30 ring 15 dengan tampilan stiker-stiker membuat penampilan mobil Jimny ini nambah ganteng dan gagah. Lihat, sudah dilengkapi dengan roof rack, sudah siap pakai, kondisi spesial, aktif, kondisi masih dipertahankan orisinilnya. Lihat di dalam, masih ori, dashboard, setir, joknya sudah menghadap ke depan semua, dilengkapi dengan pemadam, bodi mulus, atapnya bagus. Ini masih 4x2, AC nyala aktif, dingin. Sudah ada karpet, setirnya power steering dan remnya sudah booster. Kondisi siap pakai. Kondisi Jimny Super tahun 85, penampilan dengan tambah ganteng dan siap pakai dalam dan luar kota. Demikian informasi, yang berminat bisa menghubungi nomor kami di 0813 887 14182. Demikian informasi dijualnya mobil Jimny Super tahun 85. Atap trepes masih asli bawaannya dan dilengkapi dengan roof rack. Kita coba mesinnya. Semejos, halus, gas. Suara mesinnya halus. Kondisi mesin masih ori, kuil ganti baru yang bagus, mesin kering,
power steering dan rem booster semua aktif. Kap masih asli. Lampu nyala terang. Kita coba perjalanan. Setir enteng sekali setir karena ada power steering. Demikian kondisi mobil dalam perjalanan. Mesin aktif, bagus, halus, dan siap pakai. Terima kasih. Kita tes kecepatan, speed. Demikian, makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I don't drink coffee, I take tea, my dear. I like my toast on one side. You can hear it in my